Kün şerifleriñiz hayırlı olsun, bugün fevral ayınıñ soñki künü ve Qırım işğaliniñ 1098-nci künüdir. Studiyada Müslim Ümerov buluna, bizim şimdiki efirimizde böyle haberler. İşğalciler ukrain gemilerini parçalarını almaq maqsadınen ayırmaqtalar. Bizim malümatlarımızğa köre, olar donor kibi turalar. Aqmescitte Noman Çelebicihan hatırasına bağışlanğan konkurs keçirildi. Çelebicihan ömüri bizim yaşlarımızğa örnek kibi olsun. Söz serbestligine qarşı ücüm, İstanbulda alman mühbiri yaqalandı. Romada bulunan Gabriel, bize göre hürriyetinden mahrum bırakılmasına sebep yoktu. İşğal etilgen Qırımda qırımtatar ve ukrain faalcileriniñ işleri boyunca bir qaç mahkeme oturışı keçecektir. Bu aqta öz Facebook saifesinde Qurultay Merkeziy saylav komissiyasınıñ yolbaşçısı Zair Smedlâ yazmaqta. Saat ekide Refat Alimovnıñ apiste tutuv müddeti boyunca şikâyet baqılacaq. Bundan da ğayrı, saat ekide Nikolay Semena işi boyunca ilk mahkeme oturışı keçecektir. Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerovnı saat dörtke FSB taqiqatçısı çağırğan. Vladimir Baluhnıñ apiste tutuv müddetinen bağlı mahkemesi ne zaman başlaycağı daa belli degildir. İşğalciler Qırımdaki ukrain gemilerini parçalarını almaq maqsadınen ayırmaqtalar. Bu aqta Ukraina Arbiy deñiz quvetleriniñ komandanı İgor Voronçenko bildirmekte. Onıñ fikirine köre, mesele diplomatik yollarnen çezile bilir. Voronçenko Rusiyeden para tazminatı ya da gemilerni ilk şeklinde olğanı kibi qaytarılmasını talap etilmesini teklif ete. Gemiler ayrı tura, olarnı çetel memleketniñ tehnikası olaraq ayırğanlar, lâkin bizim malümatlarımızğa köre, olar donor kibi turalar. Ve bizim Konstantin Olşanskiy 775-nci leyhası kibi o donorlıq gemisi olaraq qullanılmaqta. Ternopol, Lutsk gemileri ise olarnıñ kiçkene qayıqları içün qullanıla, olar ise şimdi bizim gaz yataqlarında turmaqtalar. İstanbulda almaniyalı Die Welt neşiriniñ muarriri Deniz Yücel yaqalandı. Onıñ Almaniya ve Türkiye olaraq eki vatandaşlığı bar. Jurnalistni terroristik teşkilâtına munasebeti olmaqta, terrorizm propagandası ve malümatlarnı qanunsız qullanuvında qabaatlaylar. Yücel, Türkiye energetika ve tabiat resursları naziriniñ elektron poçtasına yapılğan haker ücümleri mevzusı üzerinde çalışqan. Yücel'in tutuklanması düşünce ifade özgürlüğüne vurulmuş bir darbedir. Zira Deniz Yücel kaçmamıştır. Deniz Yücel aranıyor olmasına rağmen bizzat gelip Emniyet Müdürlüğüne teslim olmuştur avukatlarıyla birlikte. Bu arada kararın sert olduğunu söyleyen Almanya Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel, Yücel'in bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını umduklarını dile getirdi. Roma'da bulunan Gabriel, bize göre hürriyetinden mahrum bırakılmasına sebep yoktu. Kiyevde fevqulâde vaqia yüz berdi. Aqşam Şulâvskiy köpüri qısmen viran viran olğanı belli oldı. Köpürniñ tahminen 30 metr trabzanlarınen beton qısımlarınıñ bir parçası qopara. Köpür üzerinde keçiş qapatılğandır. Şulâvskiy köpüri rayonında arabalar sırağa tizilip turalar. Cemaat naqliyatlarınıñ marşrutlarını deñiştirildi, Köpür çoqtan berli telükeli alda olğanı aytılmaqtadır. Onıñ beton qısımları bozulğan, köpür astında ise second-hand bazarı yanğan edi. Bazar qapatıldı, lâkin köpür öyle de temirlenmedi. İnşaat vaqtınca demir temirlevlerine tura edi. Kiyev meri Vitaliy Kliçko köpürniñ bozulğanını qullanuv şartları bozulğanı ve ticaret noqtalarınıñ çoqluğınen iza ete. Şimdi köpürniñ bu qısmını ekspertler ögrenip, onıñ havf derecesi boyunca neticeler çıqarmaq kerekler. Biz onıñ alını köremiz, o bir taraftan eksergeni içün viran oldı, başqa taraftan ise qullanuv qaideleri bozulğanı içün köpür astında kiçik mimariy qurulışlar tura edi, o yerde yanğın çıqqan edi. Aqmescitte beşinci, on birinci sınıf talebeleri arasında ötkerilgen Ant etkenmen konkursına yekün çekildi. Konkurs milliy areket veteranları ve cemaatçılarınıñ teşebbüsi ile teşkil etildi. O, Qırımnıñ birinci müftisi, qırımtatar akimiyetiniñ reisi Noman Çelebicihannıñ facialı ölüminiñ 99 yıllığına bağışlandı. Vatanperverlik konkursı endi dörtünci kere ötkerilmekte, ğalipler qıymetli mukâfatlar, iştirakçiler ise ediyeler qazandılar. Yerde qalmaz ömür belâ zarım. Sen olmasañ, kim eşitir Vatan degen sesimi? Sen olmasañ, men ölgen soñ, kim hatırlar neslimi? Bugünki vaziyetke baqmadan, biz qarar aldıq onı devam etmege. Çünki onıñ manası pek büyük, Çelebicihan ömüri bizim yaşlarımızğa örnek kibi olsun. Eñ büyük daa bir vaziyet bugün bar, bizim kiçkene vatandaşlarımıznı bir yerde toplanıp, olarnıñ istidatlarını köstermege. Noman Çelebicihan bizim içün azatlıq ruhunıñ timsali oldı. Ve, ebet, biz, halqımız, onıñ yolundan, onıñ izinden ketmek kerekmiz. Onıñ antını, onıñ bizge qaldırğan mirasını saqlamaq kerekmiz. Ve kelecekte, elbette, bizim kelecegimiz parlaq olmaq içün biz çoq çalışmaq kerekmiz. Men bilesem, bu yarış bizim halqımız ve balalarımız içün pek müimdir. Olar yañı istidat açmağa yardım ete. Men bu konkursta iştirak ettim ve daa iştirak etmege isteyim. Milletke, Vetanğa, tilge sevgi aşlanılğan kün bugün. Bu vaqıtqa azır olğan soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız, eñ meraqlısı tek bizde.